Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika. Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji kuchokera kuno ku RSA Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Nkhani tu imene ili m'bwalo lero ndiyokhudza nkhaza zimene anthu achikulire akukumana nazo. Izi zikudza pamene anthuwa akupitirira kukumana ndi nkhaza zosiyanasiyana, ena mpaka kuphedwa kumene madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndikufuna tiunikire kuti kodi vuto njani. Tikhale ndi alendo osiyanasiyana pa line ipa, komanso mu studio muno tili ndi Andrew Kavala pa line, mkulu wa bungwe lija la Manepo. Akavala, mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kai ndikumenepo. Tadzukanso. tikhalenso ndiliso ndi Lucky Mbewe pa line amene amatichirapo ndi manga pa nkhani zokhudza miyoyo ya anthu. Ambewe, mawa wabwino, mwadzuka bwa? Ndadzuka bwino kai mwadzuka bwanji? Tadzukanso. Komanso tili ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent, mwadzuka? Ndadzuka bwino kai Elvis. Tadzuka. Tiyambe ndi Akavala kuleta kuti kodi ku Malawi kuno vuto limeneli ndi lalikulu bwanji. Mwina anthu nkumanena kuti kodi tizikambirana nkhani za chikulire moti tizikambirana za ndale ndi zina zotero. Vuto limene ndi lalikulu bwanji ku Malawi kuno kuchitira nkhaza anthu achikulire? Zikomo kwambiri. Vuto la nkhaza kwa chikulire ndi vuto lalikulu limene ngati dziko tikuona kuti chisogolo chikutivuta pamene tikusiya anthu ena mbuyo. Pamene ndikulankhula pano, achikulire amene aphedwa ataya miyoyo yawo chifukwa cha nkhaza zimenezi kuyambira January 2026 kufika tsiku la lero alipo 16. Ndipo zimene tapanga ifeyo rekodi ku ofesi kwathu, nkhaza zosiyanasiyana, kuwathamangisa malo pawo, kuwapanga izi zakwana 91 kuyambira January kufika tsiku la lero. Komano izizi ndi zimene taziona mu social media kuti zatuluka, tazisatira ndikuzisekulira failo. Koma pali zambiri zimene zikuchitika ndipo mwina sitinaziziwe chifukwa mwina anzathu a social media sanalembe. Choncho ndi mwachidule mukandifunsa kuti kodi nkhaza zimenezi kapena moyo wachikulire ukudusa muzotani kuno ku Malawi, ndisimikizire mtundu wa Malawi kuti achikulire kuno ku Malawi akukumana ndi nkhaza zimene panopono zafika povuta kwambiri. Ambewe, nkhani imeneyi imayiona bwanji? Why would anthu ena ake want to eliminate anthu okalamba ma communities? Chimene chimachita drive zimenezi njani? Chambirira ndikuona ngati vuto lalikulu lakona pakufoka kwa malamulo athu amene tinawo mdziko muno. Mbali ya lamulo makamaka lokhuza kusamalira anthu achikulire. Ndikukamba izi chifukwa mukati muonetsetse mwina ndi bungwe limodzi lokha la Manepo limene Akavala amagwirako ntchito, kapena nthawi zina Malawi Human Rights Commission mwapo ndi apo, ndi penso ngati ma social commentator mwapo ndi apo amene timakhala tikukamba ndi kudzudzula. Komano mukaonetsetsa anu akhe kuboma amachita moyang'ana kumbali kapena mochita kuzizimuka kuti ali ndi anthu achikulire mdziko muno. Koma osati kuti akuchita kuchidziwa chinthu ichi kuti ali ndi gawo loti atha kuteteza miyoyo ya anthu achikulire. Tikachoka pamenepo muonenso mbali ya anzathu oweruza milandu, mukaonetsetsa mupeza kuti milandu yambiri ya anthu okhuza amene achitira chipongwe anthu akuluakulu kuwaganizira ndi kuwanamizira nkhani zakufiti, mupeza kuti kutha kwake simadziwika bwino. Pamene palekeza dzanja la anzathu amanepo Akavala ndi anzawo, ndiye kuti basi imeneyo yathera kuwaya, yathera mapenote, palibenso china chingachitike. Komano mukaonetsetsa mchigawo chinocho cha ku Africa mwachidule, mene ndi dziko limodzi limene likutsalira mbuyo pa nkhani yolimbikitsa nkhani za anthu achikulire ndi kumwa matchula kuti ndi afiti
amadya wanthu amapha wanthu chonsecho chifukwa choti mwina lamulo ndilofoka. Pomaliza vuto lina limene ndaliona kumbaliso ya kuboma ndionera kuti mukaonetsetsa anthu okalamba alibe chisamaliro chokwanira bwino. Muyerekeze mmene amaonekera anthu okalamba ndipo mmene akuonekera padakali pano m'madera ambiri osiyanasiyana nkwa pafupi kuti anthu azitidi awa ndi fiti awa. Ifoti boma lilibe nthawi yoti gawo la chuma cha budget limene chimaperekedwa aliyike ku ntchito yotumikira ndi kusamalira anthu okalamba. Tayerekezani zimene amachita mayi mbambande kuno kulilongwe ndi angati ameneno akupulumuka ku nkhanza ngati zimene zizi ndochepa okha amene ali kumene kuja akawasambitsa anthu aja akawaveka nkhani yoti pali mfita pasingamveke koma ena chifukwa choti sakusamba sakusamaliridwa boma lingoyang'anira kumbali mupeza kuti amene aja nkwa pafupi anthu kunena kuti awa akumanga mvula awa akupha anthu pamudzi pano chifukwa choti chisamaliro chawo choperewera koma anthu aja ndi anthu abwinobwino ndipo ufiti ngakhale mwina zamasenga zilipo ndithu koma suti ndi chifukwa cha anthu amene aja koma boma zilibe nthawi yosamalira anthu ngati amene aja ndilipezekayi pameneyo. Innocent mwina funso nkumati kodi zinthu zinasokonekera pati mabelief systems anthu akuno ku Malawi unena kuti you should be accusing someone of kuti ndi mfiti njira unakhota pati ndimaona ngati pali zinthu zingapo zimene mwina ineyo ndikhoza zipanga attribute. I think zinthu zina zimene afotokoza mbewu yangomaliza kumene kuyankhulawa zima atulukaso kunena kuti amayang'ana munthu umene akuonekera kodi munthu uyu amaoneka bwanji amayang'ana kuti kodi munthu uyu ali ndi chani mwina ndifotokoze maonekedwe ngati munthu uja akuoneka osasamalidwa bwino mwina munthu uja akuoneka ovutika anthu amazipanga associate pena mwina ndi ufiti kuti awawa ndi afiti chifukwa choti mwina sakuoneka bwino komano kuti muone kawiri amene amakhale achikulire koma mwina akuoneka kuti sakuoneka bwino chisamaliro chikuchepa amakhala kuti ana awo mwina anatisiya mwina alibe zidzukulu zawo zoti zikhoza kuwayang'anira chifukwa ana awo anatisiya conclusion imakhala kuti awa anadya ana awo ndifake akutere ndiyoti pamudzi pano pakachitika zinthu pakhala zinthu akupanga ndiwowa. Ndipereka chitsanzo kunena kuti anthu amene mwina ali ndi zaka 65 70 kumakwera koma mwina ali ndi zochita zawo ena mwina amagwira ntchito za boma ena mwina amagwira ntchito zosiyanasiyana ena ndi maudindo osiyanasiyana simudzamva anthu akuanena kuti awa ndi mfiti zimenezo sizimachitika amene achama alemekeza awa ndi amene akusunga mudziwo pano chifukwa ali ndi kakhobidi ali ndi kenakake kamene akhoza mwina kuonetsa kukulu so because of that anthu achama ona kuti awawa sangapange zimenezozo so kawiri nkhani zimene ndimaonera ineyo ndimaona ngati kuti anthu amazikamba chifukwa cha circumstances kapena situation imene munthu ali munthu ngati ali ndi ndalama ameneyo sangakhale mfiti munthu ngati ali ndi ana ake amene akumusamala bwinobwino ameneyo sangakhale mfiti koma achikulira amene akuoneka kuti alibe chisamaliro cholozeka bwinobwino achikulira amene mwina ana awo anatisiya kuti muone mwina ana awo sanatisiya pa zifukwa zina matenda ndithu ndi mwina anadwala bwinobwino anthu anaona kuti munthu uyu zinayenda chonchi komano amapezekabe kuti akuapanga accuse kuti ana awo aja anatha okha so ndizikhulupiriro zimene anthu akula nazo mbali ina mene ndimaonera ine ndionena kuti no ndikusazindikira chabe kwa anthu chifukwa chonena kuti zimatengera kuti kodi malo amene akukhalawo anthu kumene koko amakhulupirira zotani kumene koko mwina anthu akula akumva zotani chifukwa zinthu zimene anthu amamva zinthu zimene anthu amakambirana zimenezo zimapanga build china chake mind ya anthu so ngati malo amene aliwo anthu amakambirana nkhani zimenezo kuti akuti amapanga ufiti zimene ziyazi obviously zimapezeka kuti anthu ena zakhazikika mutu mwawo ayambadi kupanga zimenezo pali madera ena mwina kuti muone mwina kamudzi konena kuti anthu akamaoneka kuti iye amachita bwino zawo zimayendera bwinobwino zinthu zawo ndizolongosoka simudzamva akugwirana ufiti kwa malo amene pakuoneka ngati pali mavuto pali umphawi mwina pali matenda mwina amene akubwera pa zifukwa zosiyanasiyana malo amene acha kawiri pamabwera nkhani zimenezi.
Akavala mwina funso langa kwa inu kumanena kuti kodi munthu ngamudziwe bwanji kuti ndi mfiti kapena kuti kodi ufitiwu ndolakwika mdziko muno ufiti umachidwa recognize tikambe imeneyonso. Zikomo kwambiri. Poyamba ndilankhule kutengera malamulo a dziko lino. The Witchcraft Act imene dziko lino ikugwiritsa ntchito imanena mwachimvekere kuti ufiti palibe, ndipo munthu amene akumutchula mnzake kuti ndi mfiti azengedwe mlandu. Ndikunena izi posata malamulo a dziko lino. Whether ufitiwo ulipo kapena palibe mwina ndi subject ya tsiku lina, koma malamulo a dziko lino akunena mwachimvekere kuti kumunena mnzako kuti ndi mfiti ndi mlandu. Ndinenenso pano kuti mwina amusanapitirize lamulo limene inachokera kuti chifukwa makachazi aku Africa amachita amakhulupirira ufiti za ufiti ndikunama kapena zona kwambiri. So ine ndimaona ngati kuti malamulo wa mwina anapangidwa potengera mwina zikhulupiriro zina zake zikhalidwe zochitika zake kupanga malamulo kuti adzigwirizana ndi zikhulupiriro za anthu aku Malawi. Lamulo limene inachokera kuti popeza inu ntchito imene mwayigwira inachokera kuti lamulo limene loti ufiti kulibe. Lamulo limeneli ndi lamulo la 1915 la Pamunda limene likunena ndithu kuti ufiti kulibe. Ndikambenso pano kuti nthambi ya boma ya Malawi Law Commission imene imaunikira relevance ya malamulo kuno ku Malawi komanso ndigwira ntchito zosiyanasiyana zokhuza malamulo, anakhazikitsapo commission imene imafunsa Malawi za lamulo limeneli ngati timati kupanga review the act. Ndipo mu 2021 anatiusaso report lawo limene limanena kuti Amalawi ambiri akukhulupirira kuti ufiti ulipo. Komanso tikatenga kafukufuku ja mabanga a Afrobarometer nthawi yake mwina zaka zitatu zapitazi inaonesa ndithu kuti mwina 70% pa Amalawi 10 aliwonse Amalawi 7 amakhulupirira kuti ufiti ulipo. ndiye bwanji osapanga lamulo logwirizana ndi zikhulupiriro za anyway mwina ndikukhodetsa nkhani akavala ndisakuvutitseni ndisakuvutitseni ndiko kambako pang'ono koma chifukwa chona kuti kupanga malamulo ovomereza kuti ufiti ulipo azakhalanso ndi azakhala chipsinjo mwina kuposa zimene chilipo pano kwa Malawi achikulire, chifukwa tikavomereza kuti ulipo ndekuti tikunenanso kuti ngakhale kumabwalo a milandu tikhoza kukapanga tukaonesa ndithu kuti kodi ufiti umachitika bwanji. Toncho ndi zinthu zimene zikavuta kupanga zimenezo tipeza kuti mwina achikulirenso akuvutika pamene mwayenera muja kuti imene ikhale mwina tsiku lina zakambirane zimenezo. Komano kupita chisogolo tinene panopo pafuna ndigwirizane ndi Innocent kuti pokapita kunyambadwe ku Blantyre kuna Miwawa area 43 area 10 kulilongwe kumene kujapo munthu kungogwa ndikutisiya imakhala kuti imfa imene aliyense wayivomereza. Zomwezo zikachitika kubalaka kwa Tiensamala kunsanje kwa Atengani sikhala imfa imene anthu ayivomereze, sikhala kuti wina wake walowerapo. Choncho ndigwirizane ndi Innocent kuti nkhani ya ufiti ikuchokera kwambiriso ku mphawi, ndipo ngati dziko chitakhala kuti we are intentional pokhazikitsa ndondomeko zapadera zimene zingatukule achikulire ku mphawi wawo, tipangisanso kuti tiwapatse ulemelero umene amasowa kukhala nawo. Ndimafuna ndipereke evidence imene ilipo pa zimene ndikunena. Ku Zambia
anapanga mavuto amene wawa ndi ochulukanso ngati kuno ku Malawi. Ndi boma limodzi anapangako kuyesa pilot kukhazikitsa ndondomeko zapadera kwa achikulire kuti achikulire aja umphawi wawo uchepe. Ndipo atapanga zimenezi pakutha pa zaka 5 zimene amazakaonanso kuti kodi chikhulupiriro cha anthu za ufiti ndi zotani zimeneko, anapeza kuti boma lonse likupereka ulemu kwa achikulire komanso zikhulupiriro za ufiti zachepako. Ndikunena izi kusimikiza kuti kukhala ndi ndondomeko zapadera zimene zingachose achikulire mu umphawi zikhoza kupangisa kuti achikulire aliyense awaone ndi kuwapasa ulemu umene iwo amasowa kukhala nawo. Ndiye kuti pamenepo mukutanthauza kuti ku Malawi kuno kulibe strategy iliyonse yofuna kuthetsera vuto limene akavala. Ku Malawi kuno malamulo asopano paja mukudziwa kuti parliament in 2024 inavomereza bilu imene a president anasaina kukhala malamulo. Malamulo menemu tinayikamo nkhani ya old age pension scheme. Pension scheme imeneyi sionena kuti ijangati mati contributory anthu amene ali pa ntchito ija, koma ndi pension imene wachikulire wina aliyense malinga ndi zaka zimene boma lingavomereze azikhala ndi kena kake mthumba mwake mwezi ukatha. Maiko anzathu zimene zakupanga kale ngakhale kunoko ku Africa maiko anzathu akupanga zimene zizi. Ndikupaseni chitsanzo ku Mauritius kumakhalanso nkhani zokhuza ufiti chonchi, koma boma lidakhazikitsa pension imeneyi. Panopo ku Mauritius simudzamvaso akumakamba nkhani za ufiti mezi apangira maiko ena kuno ku Africa. Choncho kupatwa zimenezo koma ndipite chisogolo. Chifukwa chani nkhani zimene sizikutha? Ndipereke chifukwa china. Mabwalo athu amilandu akulepheresa kuti zimene zizi zithe. Ndikupasani chitsanzo tili ndi umboni okwanira bwino kuti kuyambira 2015 kufika pamene ndikuyankhula pano achikulire pafupifupi mwina 300 amene ataya miyoyo yawo pa nkhani za ufiti. Palibe nkhani ya wachikulire yokupha imene yatha mabwalo athu amilandu. Izizi zikupangisa anthu amene akupanga zimenezi kumaona ngati kuti akhoza kupitiriza ndikupanga zimene akupangazi chifukwa nkhani zimenezi sizimatha. Mwina anthu ambiri amene apolisi anagwira mwina kuwasegula mafailo awo anatuluka mabelo, mwina atakhala mwina kundende kuja mwina khala zaka ziwiri chimodzi anatuluka pa belo. Izizi zikupangisa kuti madera osiyanasiyana akuona kuti awatu paja anali linked ndi nkhani yokupha agogo apaja koma ndawabwerakowa. Awa ndi ajana kakhoma agogo akuti ndikumuphaja ndawabwerakowa. Choncho zikupangisa ndithu kuti amene amapanga zimene zizi aziona ngati kuti akhoza kupitiriza. Tabwino. Pitiriza. Ndinene ndithu mwachimvekere pano kuti tikamakamba ndi mwina ndi anzathu aku judiciary kapena mwina aku justice nkhani imene matuluka ni nkhani zoti mwina makesi a homicide okuphawa ni makesi amene mwina amasowa ndalama zambiri kuti azengedwe, mwina boma ndalama lilibe zoterozo. Komano inu mundivomereza kuti pali makesi amada amene akutangidwa conclude makhoti mwathu. Sitikufuna tizitchula kuti kesi yakuti komano ama news a media mumatilembera pakati zaka ziwiri zapitazi mwina pafupifupi 10 murder cases amene apangidwa conclude makhoti mwathu andi makesi anyowani asopano. Ndenkhani ndikumanena kuti kodi kuzenga milandu yokupha imayang'ana nkhope. Kodi ukakhala kuti munthu amene waphedwayo ndi wopanda zina wakumuzi kwatiyete ngani wakukalonga wakuchitipa, kodi nkhani zimene zizi sitingagwiritse ntchito ndalama budget imene timakhala nayo ndikuzenga bwinobwino? Choncho pali ndithu ka gap kamene kakusowa kuti tikhale intentional. Adindo osiyanasiyana
akhale ndi kufuna kuti nkhani zikabwera zizipasidwa priority based imene zatipezera. I might not have entire information kuti nkhani kumakhoti kwathu zimayenda bwanji, kuti nkhani izengedwe imayenera kuti ifikire mwandani ndipo itani, koma zimene tikuona zona kuti makesi ena amada akachitika timachita kwaona inuyo media mukuti ziwisa imene akuyendera pakana imene kuthera, komano awa wachikulirewa ngakhale inuyo media simumatiuza amene zikuyendera. Tingomva kuti kumulanje wachikulire wathedwa, ife tasegula failo, polisi agwira anthu amene akuaganizira. Chisogolo chake ngakhale inuyo media simumatiuza. Can we join hands and tipange follow makesi amenewa? Ndetione kuti kodi tikuletheresa kuti makesi amenewa azitha ndi chani. Nanga tikatipeza tithane nacho kuti makesi achikulire kumabwalo athu amilandu aziyenda ngati kesi ya Malawi wina aliyense, chifukwa malamulo a dziko lino akupereka ufulu kuti wina aliyense Malawi ali ndi ufulu kuti nayenso alandire justice kuzera kumakhoti athu. Ambewe inu mamenyera ufulu wa anthu, nkhani imene mukimva bwanji kuti akudandaula akavala apa kuti makesi za anthu achikulire oranthera kuganiza napha munthu achikulire akuchedwa kwambiri kumabwalo amilandu, komano generally mabwalo amilandu amapangidwa accuse kuti amakhala slow kwambiri poweruza milandu ngakhale yosakhala ya anthu achikulire. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji and mukuona kuti chikufunika chichitike nchani pamene? Ine ndikuona ngati akavala anguperekako ulemu pang'ono kayankhulidwe kawo pa kagwiridwe ka ntchito ka anzathu akumabwalo amilandu. Vuto lalikulu katangale, tisanamizane, tisanene mopsatira, enafe timangozukuta amene tanenera potengera ndi mavuto amene timawaona. Milandu yangati yomwe amadziwa zoti wokalamba alibe omuyimirira, sitijapo palibe phindu, simatha monga mmeneno imayenera kukhalira kuti chilungamo chiyende ngati madzi imangothera mmalere. Vuto amayang'ana kumene kuli ndalama, kumene angabeche bwino ndi kuti zinthu ziyende bwino. Ndikuona kuti vuto la kusagwira bwino ntchito kwa mabwalo a milandu ndi lalikulu m'magawo osiyanasiyana. Ikakhala ya nkhani zokhuza ndale, zikakhala za anthu oti akulimbana mabizinesi sadayende bwino pali poti atha kususa bwino, muona kuti kumabwalo a milandu ngati imeneyi imathamanga ngati mphepo. Ndiye vuto katangale ndamene osokoneza akumaona kuti nkhani zokhuza anthu okalamba mulibe phindu, pamene iwo ku khoti amayenera aziyendera chilungamo kuyimirira Malawi, kaya ngosauka, kaya ngopanda zina, kaya ngolemera, kaya ali ndi zina mmudzi. Tikatero mupeza kuti nkhani za kumabwalo a milandu zokhuzana ndi anthu okalamba zizikhala ndi chilungamo, ziziyenda mwamvemvemve, ndipo anthu achita mantha kuti munthu adanamizira agogo akati adawapha nayenso akaphedwe kapena akakhale kundende moyo wake wonse. Mukaona angakhala atsogoleri athu amene akafuna kukhululuka wanthu amene adapalamula milandu, amasiya munthu oba nkhuku, amasiya munthu oba mbatata munda kwa Ambewe, amasiya munthu oba mizimbe, ndikukakhululuka chigawena chopha wanthu. Zonsezo mutha kudabwa kuti kodi chilungamo chake chikumayenda motani. Izizi ndi zimene zikupangisa dziko lino nkhani mbiri yoyipa, pa nkhani yozunza ndi kupha, komanso kupereka chitonzo kwa anzathu amene ali achikulire agogo athu amene pachikhalire tonse timadziwira kuti akuluakulu ndi ndambo mozizira moto, amene tikutanthauza kuti anthu amene ndiye maziko enieni anzeru, maziko enieni auphungu, maziko enieni otithandiza kuti tiyanjane, maziko enieni oti tipeze mayankho pa mavuto amene akusowa mayankho lero lino. Ndeti kwasogodza amene aja ndikuwapha. Izi ndi zimene ndimazionanso pa nkhani yakagwirire ntchito ka anzathu akumabwalo a milandu kuyambira mutu mpaka na kumapeto katangale wa Gaza. Chabwino, Innocent umafuna uthirepo ndemanga pa nkhani imene amafotokoza akavala. Yeah, ndimafanire kuti mafigures amene achula, I think ni mafigures oti they are alarming. 300 amati kuchoka chaka chanji 2015 kufika pano achikulire 300 andi amene aphedwa
ndimaona ngati ndi chinthu chimene utipatsa mantha ngati dziko kuti kodi zinthu zizikutani tikuziyendetsa bwanji anthu kumangophana just like that and by the end of the day sizimaoneka kuti zathera pati. I think ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Tili ndi unduna umene mwina umakhala associated mwina ndi zinthu ngati zimenezi kuyang'anira anthu amene ndi achikulire kapena kuyang'anira zinthu zimene zikhoza kukhala zokhudza achikulire. Ine ndimaona ngati kuti figure 300 ngati dziko timayenera kuti tikanabweretsapo taundo nawe timayenera kuti tiyambe kuthamanga nena pa program ma figures awawa akuopsa. I think mwina kutsogoloku tipange ndithu dongosolo labwinobwino kuti adzakhalepo. So ndimafuna mwina nditamva kuchokera kwa Akavala kunena kuti ndi mmene alili ma figures amene wawa mwina akupanga engage motani boma makamaka kuti mwina papezeke njira ndi ndondomeko zabwino zonena kuti zimenezi zikonzeke. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti sometimes zinthu zina zake zimapeza zikungochitika mdziko koma palibepo anthu amene akuoneka tayari ndi chidwi chenicheni. Koma Akavalawa ndi magulu ena amene amaonetsanso chidwi chosamalira anthu achikulire sindikudziwa kuti akupanga engage boma motani. I remember at one point Akavala malimbi panabwera budget ina inafotokoza kuti achikulire adzilandira kaina 15,000 thereabouts. Zimene zichasindikudziwa kuti zinathera pati. Komanso mwinano atifotokozere kuti kodi kumalawi kunoko definition ya wachikulire imayambira pati. Chabwino. Akavala nkhani ndi imeneyo Innocent afuna atadziwapo kuti kodi zimenezi zoyenda pati zopereka ndalama kwa anthu achikulire. Nkhani ya munthu wachikulire kuti kodi munthu wokalamba amambira zaka zingati kumalawi kuno. Komanso kuti muchita engage bwanji boma pofaonetsa kuti ma cases chiwenga cha ma cases amene akuchitikawa chithe kutsika kapena kutsika kumene. Funso limene lili kubwera chifukwa kuti if you remember mbuyo mutinali ndi nkhani ya kuphedwa kwa anthu achialubino. Boma came in to say tiamangira nyumba tipanga mechanism akakumana ndi situation kaya zimbalamu zizitani koma this number 300 ndi number yambiri. Ndio kuti ukamba mepo za ma support systems ena ndi ena. Akavala nkhani imeneyo ili pati muchita engage boma motani. Zikomo kwambiri ndi yankha funso limodzi poyamba tikamanena kuti wachikulire kuno ku Malawi tikuyang'ana munthu amene wafika zaka 60. Malamulo athu a dziko lino amene parliament inavomereza ndipo ndiokhazikika akunena bwinobwino ndithu kuti aliyense amene wafika zaka 60 ndi munthu wachikulire kuno ku Malawi. Nkhani ya 15,000 kapena pension kwa chikulire zona Innocent nkhani imeneyi inalipo ndithu nthawi ina yake. Ndinene mwachimvekere kuti nthawi zambiri anzathu andale akangoyima ndikulengeza nthawi ya kampeni tonsefe timakhulupirira zimene akunena komano zinaonesa ndithu kuti zilibe chisogolo kwenikweni. Zimenezi anakamba ndi anzathu atonse mu 2019 nthawi ya kampeni ndipo tinayesesa atalowa mboma kuzisatira kupempha ma meeting osiyana zimaonesa ndithu kuti chisogolo zilibe. Boma lilibe ndrama komabe sitinatopere pomwepo chifukwa chake malamulo atsopano the Older Persons Act tinaufunisisa ndithu kuti nkhani ya pension imene muyikhalemo kuti mwina itandiyayamba tikhoza kukhala kuti ikutetezedwa ndi lamulo choncho munthu sangangozuka ndikuti nkhani imene ithe. Pamene ndikulankhula pano we have also been engaging government. Budget imene yatusa kumene ku parliament ija tinauzidwa kuti boma liyikamo ndrama zoti pension ikhazikisidwe kaya on a pilot basis komano pension yachikulire ikhazikisidwe. Kenako tinaona kuti ndrama zija last minute sizinayikidwemo. Titafusa zimaonesa ndithu kuti ayayi zimenezi boma likukambira nabe ndi anthu osiyana koma tikuona ndithu kuti ndizofunikira tizika mbudget kubwerayi.
komano izizi ngakhale 5 years yonse ya MCP amapanga promise budget kubwerayi ndimafuna ndisimikize kuti mwina chidwi kwanzathu chimakhala kuti nchochepa tikupapo chani kuti nkhani yokhuza nkhani zachikulire sizikuyenda kumabwalo a milandu komanso palibe chogwirika chimene chikuoneka chimene chingapangise kuti achikulire aziti ndife otetezeka tikupitirizabe advocacy is an ongoing process tikupitirizabe kukambirana ndi adindo osiyanasiyana anzathu akumakoti komanso anthu ena madindo ena amene ali okhuzidwa ngati akupolisi chimene chikufunika ndiona kuti zimamveka kuno pa chizungu political will patangoti pakhale political will kuti nkhani zimenezi zithesedwe ndiye kuti nthawi yomweyo ndalama zipezeka munalankhula nkhani mwina zokhuza kupangira chipongwe anzathu achaubino panakhala political will kufuna ndithu kwa atsogoleri athu andale ndipo zinthu zinatheka chifukwa ndi political will kuti a president alankhule lero kuti sindikufuna ndimveso nkhani zimenezi ndipo anzathu akumakoti ndi adindo osiyanasiyana muzindipasa ripoti mwezi uliwonse mmene nkhani zimenezi muzikuyendera political will imeneyoyo that political decision ipangisa kuti ndalama zipezeka anzathu akumakoti apanga allocate ndalama aku treasury apanga allocate ndalama aliyense amene zikumukhuza atengapo gawo choncho mwina chimene chikuti mfundo kwambiri ndiona kuti political will pa nkhani ya nkhaza kwa chikulire ikutivuta komabe tikupitirizabe kupambira ndi aboma ndi adindo osiyanasiyana kuti tipange secure that political will. Chabwino tipite kwa Mbewe tsopano nkhani imene ikumavuta kwambiri imene masokoneza zinthu ndi mob justice chifukwa zimaoneka kuti anthu akangomuona munthu kuyeza uyu ndi mfiti basi tu akuma chita resort to mob justice. Ambewe inu maona bwanji kachidwe ka zinthu kumalawi kuno kwa kuchita engenji mafumu kuchita engenji apolisi komanso mabungwe ena okhudzidwa ngati akavalawa pa nkhani yophunzitsa anthu zakuyipa kuchita resort to mob justice pamene akuganizira munthu china chake zikuoneka kuti zimenezi sizikuthekabe pachitike zotani kuti zimenezi zilekeke. Payambirira ndivomereze anzanga onse kuti kwa amene amaziwa ndi kuti nkhani zisiziyenda bwino kumalawi kuno nthawi zambiri nkhani zoterezi anthu ena amazitenga mwangati asi ndi mmene ziyenera kukhalira chifukwa choti alibe uthenga wokwanira bwino sanafikiridwe sakudziwa kuti ndikuopsa kotani kuchita zimenezo. Mupeza kuti nthawi zambiri akangoyamba mmodzi chifukwa cha mavuto ena anthu amene akudutsamo mmadera mwawo ndiyoti aliyense wailowa basi bwanji hayi basi kwakuti ndifiti timakathandiza nawo inu mwagwira kuti apanga za ufiti kutanthauza zoti timangotengeka opanda uthenga pakusweka uthenga anthu tiafikire anthu tiaphunzitse monga ndanena bungwe limene tikulidziwa kuti limagwira ntchito yotamandika ndilamanepo malo moti boma ngati ntchito iyi kwavuta kugwira kundunako alumikizane ndi kupereka ndalama kubungwe lamanepo lilembewa anthu lifikire wanthu ligwire ntchito bwinobwino koma zimene zisizichitika chifukwa choti palibe chidwi ndi chochepa ndiyeno anthu sakudziwa. Mbali ina ndimaona kuti amene amathamanga ndi mchitidwe woterewu ambiri ndi achinyamata tili tundi unduna okhazikika wa achinyamata umeneno uliso ndi nthambi ina National Youth Council kodi mwa ntchito zake zina zimene amapanga sangathe kufikira gulu lawo limene ali nalo la achinyamata ndi kuwaphunzitsa ndi kuyika ena ngati adindo oti zikangoti zayambika amene akupanga zimenezo awagwira achape makofi kapena awagwira atengere ku polisi akalandire chilango titatero ndiyoti ndikukhupira kuti ntchito ikhala yophweka tili ndi unduna wona zoti pasakhale kusiyana pakati pa ana amuna ndi akazi ana chisamaliro cha akuluakulu ndi zina zotero kodi iwo gawo lawo amatani nawonso ali ndi udindo waukulu kwambiri woti akepo mbali
kufikira azimayi ndi madera ena osiyanasiyana oti azitha kuyandikirana ndi anthu akulu ngati amenewa ndi kukhala ngati maso mapirikaniro opereka uthenga okumva kuti anthu akukamba zotani zokhuzana ndi anthu amene ali okalamba. Tikatero kulumikizana kwa mtundu umene kutithandiza. Ndithokoze mabungwe omwe siaboma amene akugwirapo ntchito kuthandizana ndi amanepo ndi akapala. Ndithokoze atolankhani akugwira ntchito yotamandika kwambiri, koma mupeza kuti ambiriwo alibe thandizo lokwanira loti akhoza kufikira. Koma tili ndi unduna wofalitsa nkhani ukutani pa nkhani ngati zimene zizi. Ntchito yawo ndi chani? Mupeza unduna wazofalitsa nkhani sukukhuzidwa, ali mtulo akugona chimene wakufuna chakudya chawo cha lero. Koma ali ndi atolankhani ambirimbiri amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi mphamvu zoti akhoza kufikira, sangathe kugwira ntchito limodzi ndi kuwathandiza. Ndiye mukaona apapa mupeza kuti pali tikhoza muchizungu choti chandiyandikira padakali pano pali system breakdown. Zasokonekera, zalowa libolonje, pali chisawawa, chipwirikiti. Tikadakhoza kukonza zinthu izizi titamvetsetsana udindo wina uliwonse umene uyu ali nawo, kuthekera kumene awo ali nawo, kuthekera kwa manepo, kuthekera kwa bungwe ngati la Center for Youth Empowerment and Civic Education kumene ine ndimagwira, woti timagwira ndi achinyamata inde timawafikira koma ndimoperewera kuchepa kwa thandizo. Innocent, nkhani ya civic education yende motani kuoneka kuti chifangala anthu akumaphabe anthu achikulire ndi wachitira nkhanza zosiyanasiyana ndiye kuti pena pake pali gap. Afotokozapo fundo zina ambewe, koma iwo maona bwanji nkhani imene ya civic education ndi nkhani za mob justice? Mwina nkhani zokhudza civic education sometimes mwina timayipanga koma kwa anthu olakwika. Anthu amene mwina kubwera pa wireless ngati pano kumakamba kuti tipange motere mwina kumakhala kuti kodi who are we targeting, akuvera ndani. Zinthu izi kawiri zimachitika kumadera kumene anthu amakhala. Kodi akumadera kucha kumene kucha kuti kupanga intensify ntchito yophunzitsa anthu ndi kupatsani chitsanzo kuti pakati apo mwina mwezi wathawo achikwawa ndi nsanje kuna zinthu zimene zimachitika kumeneko. What happened? Almost wina aliyense apolisi nduna chani anapita kumene kuchako ndi kupanga kampu ndi kuyamba kukamba zimene zichazo kuti izi sizoona, izi mwakuti within days zinthu zinapezeka kuti zazizira zasiya sili kuzimvatso. Kodi chimavuta ndi chani? The commitment imene inachitika nthawi imene ichayo yona kuti anapita kunsanje ndi kukhala ndi kupanga zonse zicha. Can we have coordinated efforts? Kunena kuti mwina nduna kaya nthawi I remember achifana panga konkhani imene kuti kunapita nduna folo kunsanje, nduna folo zinapita kunsanje ndi kuchikwawa. Kuchoka pamenepo akuluakulu a polisi makomishona anali kumeneko. Kuchoka pamenepo tinaona mabungwe ndi magulu osiyanasiyana akunena kuti ife tikwathandiza apolisi kumeneko ndi ndalama kuti ayendeyende m'mamidzi azipanga mwakuti. Can't we have coordinated efforts kunena kuti mwina tichipange ngati no dziko kapena mwina nkhani ndi chama ina ambewe kuti anthu amaona kuti apa pali tikapezapo chani koma tipange zimene zozona kuti dziko muno tindi maboma ngati tindi maboma 28 maboma 28 okay mwina tigawa malo mopita ukunduna folo ukuzipita ziwiri kapena ipita nduna imodzi apolisi atenga kaya timu yawo ya brigos amayenda nayo icha apange plan yabwinobwino kuti pamwezi mwina tizituluka kamodzi pamwezi tizituluka kawiri ndi kuwafotokozera anthu mwina kumaphatikiza mauthenga osangokamba mauthenga mwina za mwina aphatikiza za kuipa kopha ubwino aphatikiza mwina kuipa kozunza ndi kupha achikulire aphatikiza mauthenga angapo. I think ndunazi zikuoneka kuti mwina zimakhala ndi impact. Apolisi akatuluka makommissioners akatuluka zimakhala ndi impact. Anthu amene apange ndondomeko deliberately azitinyamula mauthenga osiyana-siyana. Mwina tikazisira Ministry of Information okha ndiziyandi kunena kuti Ministry of Information alemba uthenga uja mwina mu newspaper kapena alemba pachani kodi ndi anthu angati amene atakhale ndi access ya newspaper ndi anthu angati atakhale ndi access ya radio koma anthu achoka apeza kumudzi konko with coordinated efforts. I believe kuti china chake chikhoza kuchitika. So anthu andale asamangotuluka kupita kumadera nthawi yoti akakopa anthu kuti apatse vote visibility. Yes, akapatsa vote iwo aja ali ndi mphamvu ndi kuthekera kothandiza anthu kusintha kaganisidwe kawo.
akavaine poti magwira mu area imeneyi mukupana ndi ma challenges anji pa nkhani ya civic education mukuona kuti zikuvuta pati zikomo kwambiri ifumenezenso ndi anzanga amene alankhula kuti mwina titagwirana manja ngati bungwe ndi fund amene tili 100% donor funded choncho umakhala kuti mkono wathu sungatalike kwambiri kufikira pena paliponse chifukwa timapita kumalo malinga ndi chithandizo chimene tili nacho komanso alankhulira bwana Innocent kuti takhala kuti tagwirana manja ndizotheka. Civic education ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene chingathandizirenso kuti maganizidwe a anthu akhale osinthika pa zimenezi. The only challenge imene ilipo ndiona kuti ngati dziko timakhala more reactive than being proactive. Choncho timapita kumalo kuja chifukwa kuti kwachitika kanthu pakati pa ife titanena kuti kunzimba kwaphedwa azigogo atatu siku limodzi mezi 4 mawiki masabata 4 apitawa azigogo atatu anaphedwa muzi amfumu atabweresa munthu wozachosa ufiti ndikwapha azigogo atatu. Titatulusa nkhani imeneyi atatiimbira mwachinsisi kunzimba tinalemba statement mwasangasanga ndikutulusa kulapezeka kuti kwachitika ma meeting osiyana akachita umene kuja kampu khaya ndi anzinduna ma commissioner komano timakhala reactive. Titamapanga zimene zizi ndi programu yooneka bwino cha mwezi uno tizikhala tili kumangochi andi tiyang'ane ma hotspots zimene zizi zikuchitika kwambiri kuti ndipo titani zikhoza kuthandizira kuti mwina ngati Malawi tagwirana manja ife ngati amanepo tikhala nawonso momwemo koma sitingapezeke pena paliponse chifukwa ntchito zathu zimatengera kuti kodi atithandiza ndi ndalama ndi ndani ndipo ndalamazo tikupita nazo boma lakuti. Choncho tikusowa ndithu kuti tigwirane manja. Komanso chinthu china chimene mafuna ndikambepo chiona kuti tikamaona nkhani zozuza komanso kupha achikulire nkhani zimene pachizungu amanena kuti zili ndi gender element. Amene akuphedwa kwambiri komanso amene akuzunzika kwambiri ndi amayi kusiyana ndi abambo. Tikamanena kuti mwina talandira makesi 91 achikulire amene alandira chitozo kuzunzika kuyambira January kufika date ya lero pafupifupi 80% or 85% ndi amayi. Mwina mfunso mkumati mabungweso ambiri the gender movement manziko muno bwanji amangoziyang'ana samalankhulapo chitidwa chipongwe mwina mzimayi wachichepere mwina zaka 15 20 30 40 timachita kuona ndithu kuti ziko lalankhula ma movement onse okhuzana ndi za amayi agwirana manja alankhula threatening to do ma demonstrations in town. Akaphedwa akapangidwa chipongwe wachikulire amakhala ali du tempi. I want to challenge them kuti kodi chifukwa chani ntchito zawo zimathera pa zaka wachikulire amene ali mayi bwanji samafuna kuti akapangidwa chipongwe nawonso atenge nawo gawo. If we can join hands zikhoza kuyenda bwino but muona kuti ndithu wachikulire lero kwalandira chake mayi kulidu pali mzimayi wina wake anaphedwa kudeza. I cried when I went there. Kita kunyamula anthu miyala ndikumuyimikapo ndikuyamba kugenda mwezi ngati kugenda mbuzi pakana wachikulire kugona pano. Azimayi ena amizaka zina akujambula zinakhala pa social media. I ndinakapanga now attend the funeral. I cried, but all the gender movements in the country were very quiet. Chifukwa chani amasankha zaka za munthu kuti agwire ntchito yawo. Ndikuzowa kuti chikhalanso kuti mwina madona amene amapasa ndalamawo ndi amene mwina amapanga limit kuti mwina up to 40 years. Koma wachikulire when you look at a human being timutenge ense kubadwa pakasumene mulungu amuyitana. If he is a lady
can our interventions reach out to them as well? If we join hands and work in that manner, Malawi akhoza kukhaosinthika. Akavala tikusiyeni pamenepo mukagwire ntchito zina koma tathokoza kwambiri fo chokhala nafe programu ya lero ya kulinji. Ambewe nanunso otsiriza maganizo anu otsiriza mpulogalamu iyi nkhani iyende bwanji kupita chitsogolo mwachidule kwambiri bwana. Zikomo kwambiri mwachidule pomaliza ndi maganiza zoti tigwirane manja ngati mmene afotokozera Mr. Mphongolo kuti zinthu zitisamadikire kuti pafe mzungu ndiye ndikumatuluka ndi zipolopolo ali koma tizidziwa kuti kodi dera lakuti anthu akukamba zotani zokhuza anthu okalamba, akukamba zotani zokhuza ufiti, anthu akukamba zotani zokhuza nkhanza zimeneno zilipo. Tikadziwa ndiye kuti tizithamanga mwansanga kugwira ntchito yofunika uthenga wabwino. Ndipemphe komalizira boma liyike chibi ti amene ali anu ake audindo akhale patsogolo timangowathandiza tibwere pambuyo. Tikatero nkhani iyi tithana nayo ndipo ndi nkhani yovuta. Zikomo kwambiri. Tathokoza Ambewe Innocent nkhani ithe bwanji kupita chitsogolo. Ndikuona ngati we need to have my efforts adaladala deliberate efforts unena kuti tithane ndi nkhani imeneyi kapena tichepetse nkhani imeneyi. Manambala amene akutchulidwa last year anaphedwa anthu 22. This year kufika apa akuti afika 16. Uno ndi mwezi wa June chabe. So mwina chiwerengero chikhoza kukwera mwina kuposa amenepo kapena chikhoza kutsika depending ndi zimene tingapange kuyambira pano. Ntchito yosamala anthu mdziko ndi ntchito ya boma amene afotokozera lake Mbewe ndi ntchito ya boma. So mwina boma should be deliberate. Ine ndimanena kuti mmene tinapangira ma efforts pa nkhani yokhudza ndi zama ubino zimene zichazo titapanganso pano pazikhoza kuyenda bwino. Pakati apo panali ma efforts kumakamba nkhani zokhudzana ndi tinyama ndi mapangolini. Zinthu zimezi zinapezeka kuti zikuoneka ngati zikutsikirapo koma nkhani izi zokhudza achikulire zimaoneka ngati nkhani ndiyo way chato amateteza nyama situti asimateteze nyama koma amateteza nyama kwambiri foti kumene kuti omahangati kuli makobiri mene kwa achikulireku sakuduleni. I think ni nkhani ya moyo yomwe tikukambayi kuti pali miyoyo ya anthu imene timayenera kuyisamala ndi kuyiteteza. Pali anthu amene amasunga mbiri amene amadziwa kuti kodi malire amudzi ali panji kapena mudzi unabwera bwanji. Anthu amene achawo ndi anthu okuti tasamalire. Komanso kumalawi kuno tili ndi umboni onena kuti anthu achikulire ali ndi kuthekera kopanganso zinthu zopindulira dziko. Definition ya achikulire imene apereka Akavala malingana ndi 60 years. Kodi ndi anthu angati amene ali ndi zaka 70 amene mwina akutumikirabe ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Ena ndi abusa, ena ndi mafumu, ena mwina ndi ma cabinet ministers, ena anthu akugwira ntchito zosiyanasiyana. Ma president amene ali achikulire. Yes, why not? So ifeyo so tipange invest kukuteteza achikulire chifukwa chonena kuti sitinathane nawo alibe sukuti alibe phindu ali ndi phindu akhoza kuthandiza chitukuko cha dziko lino. IPM ndachikulire. Oh yeah. Titekere pamenepo. Zikomo kwambiri fo yomvera programu ya kulinji ndi office wa Hawa tikumane mawa. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goshu yena manji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nagate mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji.